Hello, Mister Elon Musk. Hello, Mister Elon Musk. Hello, Mister Elon Musk. I heard from your Mars mission. Also, and I will fly with you to the Mars. And I will visit my green Spätzles of the Mars. Soll ich übersetzen? Ja, mach mal. Ich habe von Ihrer Mars-Mission gehört und will mit Ihnen zum Mars fliegen, um dort meine grünen Freunde zu besuchen. Yes, and I'm Läusel from Bavaria. Ich bin Läusel aus Bavaria. Yes, and Bavaria is in Germany. Und Bayern ist in Deutschland. Yes, and I frei me riesig of the Mars mission and Ich freue mich riesig auf die Mars-Mission. My English is perfect. Sein Englisch ist perfekt. The conservation is not a problem. Die Unterhaltung ist kein Problem. When we start to the fly to the Mars. Wenn wir unseren Marsflug starten. Yes, my Sunday is not a good day. Sonntag ist kein guter Tag. This is a Weißwurst, a white sausages day. Das ist mein Weißwursttag. Yes. Is it possible to send white sausages to the Mars? Ist es möglich, Weißwürste mit auf den Mars zu nehmen? Yes. I need a answer, please. This is very exportant. Oder wie heißt denn wichtig? Export, nein. It's very wichtig. This is very important. And a sirsa sin fanu. Ja, da kimmt der Jens Lupo aa no. This is my cousin Jens Lupo. Das ist Jens Lupo, mein Cousin. Der gern deine Wohnung hätte. Was? Na, wenn der doch auf Reisen ist so lang, könnt ich dann seine Wohnung haben. Ich muss ja wo überleben und dein Haus ist noch nicht wiederhergestellt. Dear Elon, how long is the traveler to the Mars? Then when my cousin Jens Lupo needs my flat. Soll ich übersetzen? Wie lange dauert der Flug zum Mars? Mein Cousin Jens Lupo braucht die Wohnung. Yes. Please fly very long. Bitte fliege sehr lange. But when it's not possible to send white sausages to the Mars, please make the traveler very small. Klein, kurz, kurz, was weiß, kurz, kurz. Ja, short. Very short, yes, yes. Weil I need white sausages. Ja, wieder übersetzen, machen Sie bitte die Reise kurz. And a sirsa Sinf and a white beer. Okay, ich brauche dann süßen Senf und Weißbier dazu. Yes. And No, no, make the fly long, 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 very long. Please. Make the fly short, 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 very short, please. Long, long. Lang, Jetzt hackert er nur einmal. Also, is it possible to send white sausages to the Mars? It's okay when the traveler is very long, and when it's not possible, but please make it very short. Ja, ja. Mei, oh mei, oh mei. Ja, mei Englisch is aa nit so gut. Ja, ich glaube. Ja, also, I frei me of your answer. I'm very happy to fly with you. I'm too. Ja, auch. And was magst du damit zum Mars? Nein, er freut sich für dich. Genau, für dich freue ich mich. Richtig. Ja. Ah, and this is my space suit, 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 suit. Ja, ja. My space Anzug. You look, it's a space Anzug, a Bavarian space Anzug. Das ist ein Raumfahrtanzug. Yes. Sicher, dass das keine Weihnachtsbaumkugel ist? Nein, das ist doch ein Helm, das sieht doch jeder, oder? Na, wenn das reicht von Mars. Ja, natürlich. Außerdem habe ich doch dann da meine Freunde, meine Marsmännchen. Es wird sehr lustig. Wir machen nur Party. Der erste Grüne auf dem Mars. Ja, eben nicht, eben nicht. Gibt's doch noch mehr Grüne. Ja, freilich, die Marsmanschkerl, das weiß doch auch jeder. Die kleinen grünen Männchen. Genau. Ich dachte, das sind wir. Ach so. Nein, auf dem Mars nicht. Wir kommen nicht vom Mars. Nein, mir kimmen nit vom Mars, mir san Friesen, mir kimmen nit vom Mars. Ich kimm vom Chiemsee. Ja, er kommt aus dem Chiemsee. Yes. Space Frogs! Yes. Also, I like space frogs, and I very happy to hear from you. And please tell me when we start to the fly to the moon. To the Mars. Also, servus. Servus. Bye, bye. Das war jetzt aber gut auf Englisch. Bye, bye.